Prynhawn da, dwi fan hyn nawr yn Tafarn Cefn Hafod Gorsgoch, lle mae Nia a Dai wedi cymryd drosto y fusnes ers mis Mawrth 2020. Ac o fewn 2 wythnos i'r fusnes i agor fan hyn yn y tafarn, fe ddath y clo mawr. Nawr te Nia, siwt i chi wedi bod yn ystod y flwyddyn? Beth yw'r heriau mwyaf chi wedi wynebu yn ystod y flwyddyn? Wel, trial cadw'r busnes i fynd. Ni wedi gorfod wneud takeaways, achos mae'r tafarn ffili agor. Chymod, oedd y busnes mor newydd i ni, rhywbeth ni wedi moyn wneud â gilydd ers ni wedi priodi. Wel, gaethon ni gymaint o sioc bod ni gorfod cau. Ond drwy lwc mae pobl y cymuned wedi supporto ni'n rili dda. Ni wedi cael loads o support, mae wedi bod yn ardderchog. So rhan fwyaf y challenges yw trial cadw fynd, cadw arian dy mewn. Cadw arian i ddod. Ie, wrth gwrs ni, mae'r bilen dal i ddod, sech bod y lle ar gau. Reit, beth sydd wedi newid yn ystod y flwyddyn, a sut rydych wedi gorfod addasu? Wel, cau. Mae'r busnes wedi goffod cau. So ni wedi goffod meddwl am pethau eraill i wneud. Ni'n wneud deliveries i'r pobl hyn yn y... Ie, odych, mae'n debyg. Ie, da iawn. A mae sawl un dyn ni. Ie. Chi'n neud take-away ar sawl noswaith? Dechreuwn ni ar nos Ioi nos Wener yn y Sadwrn a prynawn di Sul, ond oedd nos Ioi bach yn dywel. Dywel, ie. So ni ar ôl Nadolig i pido wneud nos Ioi. Reit. So ni still yn neud takeaways ar nos Wener a nos Sadwrn a cino di Sul wedyn. Ie. A chi'n llawn siwr o fod bob bron y bod? Odyn, mae di Sul yn mynd yn rili dda, ond nosweithi maen nhw'n hit y mis ers Nadolig, a pob un a bileinen i talu. Ie, os, a mae'n defendo hefyd beth sy'n mlaen, wedi bod, a di bobl, beth maen nhw wedi bod yn neud â hunain hefyd yn diwedd. Reit, beth ych chi wedi dysgu dros y cyfnod clo yma? Fi'n gwybod i ni mewn yn y trydydd cyfnod clo yn gorffen ar hyn o bryd, gan obeithio byddwch chi'n gallu'r agor i wneud bwyd tu allan ar Ebrill 6/20? Ie, gobeithio ni. Os bydd bethau'n iawn, yn dweud? Os bydd bethau'n iawn, ie. Ni'n mynd i roi Marc Ilan yn abwyth y gafr am hwnna. Reit. Fel wnaethon ni... O blaen, ie. A gobeithio, chi'n modd wneud takeaways fel ni. Ie. So beth yw'r peth mwyaf chi wedi ddysgu? I chi'n dal i weithio hefyd. Ie, i chi'n dal i weithio hefyd. O, fi dal i weithio yn cartre hen bobl yn Castell Newy. O'n i wedi wneud na ers i ni wedi dod yma, wedys i ni still yn cadw gweithio. Dau sydd wedi rhoi i waith fyny. Mae fe'n teimlo fe'n galed, achos swn i'n gweld pobl gwaith. Ie, odych. A pethau fel an. So fe, ond mae fe wedi gorfod cymeru jobyn i cadw pethau fe mynd, achos o'n i'n cael cyflog. Na, wrth gwrs ni. Chymod, ni'n neud digon jyst i talu beth sa ni. Ie. Gan gymryd un dydd. Ie, siwr o fod, i fe? Ie. Achos mae'r busnesau i gyd o ran tafarnau wedi cael ergyd ofnadw, ydyn nhw? Ofnadw. Mae pawb yn trenu môr am bawb sy'n rhedeg tafarn heddi. Ond i gyd yn yr un cwch. Sa'i gweud rhan cwch, rhan storo. Rhan storo. Gwahanol cwchau, ie. Wel, diolch yn fawr iawn i chi Nia am roed munud neu ddwy i cael sgwrs fach gyflym. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch.